Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, hnub no peb pawg tshav ntuj sib nraus rau nram liaj no na, yog thawj thawj hnub, thawj thawj zog rau thaum xyoo tshiab xyoo no na. Hnub no yog vas thib 14 lub 11 hlis 2021 na. Tab sis peb saib lawv cov nyuj seb puas muaj cov nrau zoo thiab puas muaj cov kub zoo li cas rau peb saib. Tuaj peb tug nyuj ej tuaj na, xab phob ntawm peb nab yim no, mas moj ntawm no na. Tus nej pom lawm ntawm no yog Paj Suav Yaj Thab Xwj tus na, tsoom peb sawv daws. Tuaj dab laug. Tus nrau ruam dab cub neeg kam. Tus ntawm no yog dab laug Paj Suav Yaj tus na. Coj cov ntsej los nkaus li, coj cov neeg txawj los nws yeej soob zog na. Tus no yog tus zoo nraug tshaj plaws na, ib pliag cab nqis saib mas thaij seb puas laib saib rau peb saib. Yog tus nyuj qhov muag dub qhov muag na, zoo nkauj tso siab li tus no. Tus no yog npam nuaib na, tus nyuj npam nuaib xeem Khuam na, ej tshaj plaws li. Tuaj txog no lawm thiab. Hnub no nkaus li xyov xim puas zoo tsom nyuj puas laib saib li, ib pliag thaij sib nraus. Tus no qig tau, qig tau na tus no. Tab sis yog tus nyuj txawj kub nrau vees tas ib sim thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Tus no phim Yeej Nchaiv tus mas. Tus no tus txawj kub tshaj plaws, ntug tshaj plaws li. Los rau sij hawm no tsaug nkaus npua kaw xwb tsoom phooj ywg sawv daws. No kuv yees ob peb tug nyuj no rau peb saib na. Ntev lawm tsis tau laib los yees nyuj li thiab. Zoo nkauj tas siab tus no. Ib tug nyuj no, tus no tus txawj kub tshaj plaws thiab, tus no yog Paj Tsuas Vaj tus no, tus no nrau lawm vees tas siab. Tus nyuj me no kub tuaj tau haum tshaj plaws, los zoo kawg nkaus li, khav tas siab li na. No tuaj cov nyuj tib co nyuj ej xwb na, peb saib nrau cas peb saib na. Cov neeg tuaj coob tshaj plaws li. Zoo no peb saib na, tus ntawm no yog npawg Ntaj Yaj tus nyuj zoo nraug na tus no. Tus no txawj kub tas siab, nrau vees tas siab li na. Tus nyuj kub zoo tshaj plaws li. Heev mus no na. Heev tshaj plaws li tus no. Tsis tau luag mus ze li na. Tab sis nyob sab nram no xyov puas pom zoo li. Rau qhov sab no ntim hnub lawm, ci hnub tuaj lawm. Nej mus nyob sab pem na, thiaj li pom. Ok, pom tshiab khiv li no. Tus nyuj xim zoo tas siab, tus nyuj liab na, kub los ntseg tas siab li. No kuv yees peb cov nyuj zoo nraug peb saib na. Saib na, tus no yog Tij Hawj Xyooj nkawd tus niam yam tu ntawm npawg Tooj nkawd. Yog tus tsam kub vees tshaj plaws nyob rau sij hawm no. Nrhiav cov hluas nraug ces yeej nyuaj kawg nkaus li lawm thiab na. Tus nyuj tsis loj tsis siab, tab tom yog cov hluas nraug tsis liaj nyuj nrau li, khav tas siab li tsoom phooj ywg sawv daws. Tus ntawm no yog nyuj txawj kub lawm na tus no. Saib me me li no xwb, saib ntau tsam nej ho tsis xav saib thiab. Peb cov neeg tuaj coob kawg nkaus li thiab na hnub no, tuaj twb tsis tau tag cov neeg na. Cov neeg ces cia siab nyuj sib nraus tiag tiag li. Npaum nkaus li kuv thiab na. Tus dub ntawm no yog Muaj Koob Xyooj tus na. No yog tus tsav kub vees tshaj plaws li peb twb pom rau kuv tshooj YouTube los, YouTube los kuj zoo nkaus li kuj muaj lawm thiab. Facebook na, tsis xav yog kuv tus Facebook na, kuv tus Facebook yog Yeej Vim Thoj no, tso lub npe li ntawd na. Tus nyuj me tsawv tab sis nrau lawm vees tas siab li na. Tab sis zoo li kuv lub xov tooj pom tsis zoo li sub. Nyob zoo na, tus ntawm no yog nyuj Muaj Npais na, yog Tsheej Muas tus na. Peb tus nyuj nqaij zoo thiab xim zoo tshaj plaws li. Ces zoo tiag tiag li na tus no. Thiab txawj kub tshaj plaws, yog tias nrau lawm ces tsis nqa ces yeej tsis pom li na, yeej pom xwb li na. Zoo nraug tas siab thiab. Ib yam li hais tias cov nyuj no mas peb muab cav me ntsis me ntsis na yom, tsis paub hais tias cov tswv puas txaus siab li cas thiab yom, tiam sis nej mloog na. Zoo tiag tiag li, zoo nkauj tiag tiag li. Peb saib ua nco cov peb saib. Txeeb tau tus Facebook na, Yeej Vim Thoj na, tso tawm tod na. Txaj ces qhov nrau lawm ces tso tawm tod na. Khub thib ib ntawm no yog muab phooj ywg Vam Tshaj Yaj tus coj los nrau rau phooj ywg Nyiaj Tsa Muas tus na. Nyuj Cob Phaj na yom, khub no yom. Hnub no nkees nkees, thaij cov nyuj zoo nraug no ces thaij li ob peb tug tag li peb pom los no xwb. Yog li ntawd, pliag kuv mam li thaij cov nyuj nrau rau peb saib na. Sib xeeb tom kuv tus Facebook na.